Ameneyu ndi Mtuta Mzwanya Isaac Zuze amene akulongosola kuti akuluakulu, komano tatiyeni titsitse zaka za kwa ofuna kupikisana nawo pa mpando wa upresident. Achinyamata apatsidwe mpata kuti atha kupikisana nawo pa zisankho ndithu za upresident. Ndiyebe anthu ena akuti, akufunsa kuti amene ndimene zotheka fa zakazo zili pa 35. Iwe ukafuna kupikisana nawo ukhale ndi zaka 35. Ndiye kuti kwa onse amene ali ndi zaka zosafika 35, ndiye kuti alibe mwayi opikisana nawo pa zisankho za upresident. Iyeyu amapempha kuti yayi, ife achinyamata tipaseni mpata ndithu, zakazi ziziyambira pa zaka 30. Koma zimene akukambazi iyeyo ndi zotheka nga zinachitikako? Yes, apa takubweresani ma president angapo amene tikuwuzeni kuti iwo anakhala president, anakhala ma president mzaka zingati. Ndiye oyamba tiyambe ndi Valentin Strasser. Anakhala president ali ndi zaka 25 mu chaka cha 1992 ku dziko la Sierra Leone. Number 2, Michael Micombero. Amene ndithu anakhala president ku dziko la Burundi mu 1966 ali ndi zaka 26 zokha basi. Number 3, tili ndi Muammar Gaddafi amene anakhala president ali ndi zaka zokwana 27 mu chaka cha 1969 komwe kuja ku dziko la Libya. Number 4, Samuel Doe amene anakhala president ku dziko la Liberia mu 1980 ali ndi zaka 28. Number 5, Yahya Jammeh ku dziko la Gambia mu 1994. I think enano ndi birthday anu imeneyi. Iyeyo anakhala president ali ndi zaka zokwana 29. Ndiye sikuti zikhala zachilendo koma kukhala kuyamba, komano ma president ena ndithu anakhalako president even zaka 30 zo asanakwane, 25, 20 chakuti, 20 chakuti. Tilinso ndi Ibrahim Traore ameneyu anali below 35, zaka zochepera 35 anakhala president. Ndiye anyway, pempho ilili sikuti ndi pempho loti lachilendo kama ndi losakhala bwino, ayi. Ndithu zimatheka ndithu achinyamata kukhala ma president before 35. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Achinyamata, ino ndi nthawi yoti tichenjere. Ino ndi nthawi yogwiritsa ntchito nzeru. Tisalole wandale wina aliyense kuti atigwiritse ntchito. Tidapempha last year through a petition imene ndapita ku parliament kuti atilole, atiganizire potsitsa zaka zimene wachinyamata akuloledwa kupikisana nawo pa ofisi ya president kuchoka ku 35 kuti ifike at least 30. Petition imene inakhaliridwa, parliament inatsegulidwa, aphungu akukumana, koma petition imene sinapangidwe table as part of the bills amene atakambirane. Samatiganizira anthuwa, samatikonda, sakufuna kutimvetsetsa, koma akufuna kutigwiritsa ntchito. Chifukwa chani akufuna panopa tikambirane, yet zinthu zimene ife timapempha kuti atichitire samatichitira? Tizikambirana chani ngati simukuona ngati ifeyo tili ndi kuthekera kukhala atsogoleri a dzikoli? Kutilola kuyamba kupikisana nawo at a very early age means mukutipasa chance yophunzira. Sizikutanthauza kuti munthu wa zaka 30 angofikira kuwina, ayi, koma zikumpasa mwayi kuti akakhala kuti sanapambane, ali ndi zaka 5 zoti aphunzire till the next elections. Pamenepo ali ndi zaka 35, right? Pamenepo sanapambane, ali ndi another 5 years to perfect and learn and grow. Then ali ndi zaka 40. At 40, ndi experience imene wakhala nayo from 30 kuzafika apo, ndi masankho awiri amene achitika, atakhala ndi experience yokwanira kumemano Amalawi ndi kumumvera ndi kumukhulupirira ndi kumpasa mwayi at 40, very good age. Ngati wakanikanso apo, still got another 5 years to get to 45. Osati izizi tiziziyamba tili ndi zaka 60, then at 60 takanika zisankho, tidikire 65, takanika 70, takanika, koma zatheka tili ndi zaka 80, tatopa, mphamvunso zoti tingagwirire ntchito tilibe. Izo sizoona, uku sikukonda dziko. Ndi ife zimene tikupempha, tikuona kuti achinyamata mumvesese, ngati afuna kuti tikakambirane, it means akudziwa tili ndi kuthekera, titha kuwa challenge atu anthu enawo ma debate atatipatsa mwayi, titha kuwafunsa mafunso atatipatsa mwayi ukupikisana, chifukwa democracy timapikisana mkaganizidwe. Koma lamulo lathu padakali pano silikutilola anthu ochepera zaka 35. Ndeti kunena kuti atatilola, bill imeneyi ayikhalira, tikufuna ayikambirane mu parliamentary sitting iyi. Achinyamata, let's demand this. Chonde, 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 achinyamata tikhale ndi liwu limodzi. Asamangotipanga toss around anthu andalewa, ayi. Iwo zimene akufuna plus ifenso zimene tikufuna tizikumana pakati. Ndi asamangoti, "Iyayi, tikambirane, iyayi, chifukwa afuna mavoti." Zaka zonsezi anali kuti? Pano tili ndi petition imene ili ku parliament. Chonde, chonde, auzeni nzathu aphungu a Nyumba ya Malamulo ayikambirane bill imeneyi, chifukwa zimuthandiza wachinyamata kumvetsetsa kuti inuyodi mmatikonda, mmafuna adi titamakhala mmatebulo amodzi kukambirana za mmene dziko limayendera. Aleke Banda ndale anayamba ali ndi zaka 14, ali ndi zaka 14, ali wachichepere kwambiri. Anabwera ku Malawi kuno kudzapanga contribute tremendously koma policy ya dziko. Anakhalapo Minister of Finance 1994, anakhalapo Minister of Agriculture, anakhalapo Minister of Health, Aleke Banda. Koma adayamba ali ndi zaka 14, because it is believed and it is known that adali cousin wa first president wa dziko la Zambia, Rupia Banda, ndi adampanga groom ndi kumphunzitsa. Anapanga contribute nzeru zimenezi ku dziko lathu lino la Malawi. Now anthu ambiri zazikulu zimene adachita, Martin Luther, Nelson Mandela, Steve Biko, anthu osewa, Sankara, anthu osewa zambiri adachita in their prime, ma 20s mwawo, 26 kumakwera uko, umakhala munthu kupanga mature, ukuzindikira. Ambiri achinyamata ali ndi ma responsibilities akuluakulu mu family awo. Ambiri achinyamata ali ndi nzeru zakuya chifukwa cha mavuto amene akhala akudusamo, kubweretsa ma solution. Simungatiyike kunja nkumati tikambirane, koma simukufuna tizipikisana maudindo akuluakulu, simukufuna tizipikisana mu utsogoleri. Ndiye apo it doesn't make any sense kuti tikambirana. Mukambirana bwanji ndi anthu amene simukuwalola kuti atha kupikisana kapena atha kukhala ndi kuthekera kukhala atsogoleri? Ndiye tikunena kuti bill imeneyi, chonde ipangeni consider, muyikambirane petition imeneyi, ipange turn into a bill to be tabled, chonde, in this parliamentary sitting. Sitikulola achinyamata kugwiritsidwa ntchito ndi wandale wina aliyense. Tikufuna tikonze dziko lino, tikufuna tikhale okambirana mfundo polemekezana, podziwanso kuti tili ndi maubongo ogwira ntchito komanso tili ndi kuthekera, because utsogoleri ndi mphatso imene Mulungu amapereka kwa munthu.